Әлия. Сәлем алейкум, баш табыр тақтаңыз, тақтаңыз. Сіз білесіңіз бізді? Да, блогерлерім бек семен. Әлия. Осы айтын блогында сізге сыйлыққа бар. Сағым. А, сіз Қозайдың, өле? Қозайдың. Таныш олдық, мемнун олдық. Мемнун олдық. Қозайдың каналы. Анашылыққа сағымыз. А, мәтін ақырды. Мен сенгелді айында фанаты олам. Енді білеміз. Йойын, әрші күзел, әрші күзел. Пегдүлбер, сағы оңыз айтыңыз, Әлмаз жоқ? Сағы оңыз. Пегдүлбер бақыңыз. Әлмаз назылылара бөйле дүлбер мәжмуалар бағышладылар. Ненкенджан мәжмуасы. Латинджи чыға, маша, сағым. Сөлейім сізе енді бүші, ама біз сізе подписаны язу мүшік. А бізі Лейлі Ашықова язды. Оз адын ен белкеді язды, Лейлі Ашық. Оз адын ен о бізі язды. Чүнке квитан бермеді маңа. Бұл мен ойланадым, оз адын ен язмышты. Генеді сағым. Шын бақаджамыз бісерші. Аладжамыз қысмет олса. Аға, келініз мұтлақ масал кітап. Қырымдатар масалларын? Да, теориясы. Аға, анадым, анадым. Шын аладжамыз, шын де. Ерші біз бақаджамыз, бізде олмаған кітаплары, епсіні аладжамыз біз. Қысмет олса. Оны да аладжамыз. Қатыше, шын бабан келсін, ерші бақаджамыз, сырайынен епсін кечіп бақаджамыз. Шынянда программа да бір башланаджақ? Қырым татар қоқыласы өле қызым үстінде? Әздүрбер қоқыла. Әсі қазбен деп жатақ. Өле? Бақшада өле қоқыладжық маранда? Аға. Әкі деп шынды. Сәлем алейкум. Қайсы бір бізде? Қайсы бірі бізде ең қоқтаныз, назы? Ашқымыз. Қата қазы, назы сен алып, мұны қоқы алып. Азан, бақыңыз бұнда, назы, яқлаш бұнда. Бұны, тербейлі балалар, масал кітабы. Аға, тиме бір шы. Шын, тоқтаныз, бізді. Бұны аладжамыз. Абла, бізде бала кітапларындан, абы күчі кітапларынан қайсы бізде ең, Асан ханым бақай. Абы өксін алажам. Абыны алайық, абыны қой бұнда ешші. Асан, абы күчі кітаплардан қайсы бізде ең, ханым ба? Абы бар. Бұл бар, яны. Абы ефкерлі дәрежі қақылма ең. Қарған ең, доғыру. Абы ең? Ефкерлі дәрежі ең. Ашықма. Бірердіне, Хатиджи. Қызым, бірердіне. Чүнкі біз чөк кітап аладжамыз. Аблар біздім. Мен алдым. Абы су ең түр-түр. Мана бұл бізді. А, о сізің ке, біз алыр қабына енісіна. А, ең, бірдіне алыр. Бұл бізім. Бұл бізім ке. Тоқтаныз. Бізде да чөк балылар үшін анадыңыз? Сәрем ұлжа, да чөк балылар үшін, да не, біз бұнда қормейік бетті. Оле, нелер? Ана бар! Олар бар, әлде, сәрем ұлжа. А, бұны алдық біз көріп, ек, алмадық. Қой бұнда. Сон біз оларды... А, оң үшін сіз айырысыз, анадым. О, бізде бар, Хатиджа, тиме, о, бізде бар, қызым. Тоқта, қайсы бұнда ең түрді? 45 рублей. Ләтфилер? Ләтфилер? Әттәкләр жұрсызды. Ел, бізе балалар үшін бір. Бұ недір? Икәйе? Шәкір селім. Бұлар канал, Ерефан канал. Икәйе, өлі? Масалар бар ұм? Масалар бар. Бала шүйірлері бар ұм бұнда? Я у мусафірлікке барған, а, алда қоны. Асан олды біз ғалба епсін сейчтік. Сайыныз на қадар біз? А, бұл тарапа. Хатиджи,
А бұны алажамыз, үлесе бер. Алажамыз бұны. Тоқта, сырайне, қатыше ойына да баражамыз. Бір дақа, бір дақа. Есімле елік бе, оны да мүлкін алма. Герихан тұр бүзел, бақ күтәбе. Егіз. Деме, мен алдам. А, ага. А, ай, ай, ай. Герихан теме бірші. Бешіз. Ага. Бұны сіз яздыңыз? А, кем яздың олса автобусы алды. Тоқтан Зарима ханым. Зарима ханым. Масын. Зарима ханым, бұл кітапларының ресімлеріне сіз яптыңыз? А, ішіне енді... А, аха. Бұға мен білгелім. Яздыңыз ішінде, бұш олма, Зарима ханым, ручканызға яздыңыз. Назық Хатидже Велмаз, мисс Карачуле. А Герихан канал? Герихан канал, Герихан канал. Яздыңыз. Шоқ татла шаманыз, шыншейір айтады. Білма. Енді келіңіз абында бақақ, тоқта ашқымаңыз. Серсен Мысшан баласы, аққында масал. Сәмі ұқламақ. Тоқтаңыз, қазірі ашқымаңыз. Бақар ұқпайтың мен ұқпайтың ажақ. Хатидже, кел бұнда. Hocam, bugün ne olacak? Bugün Dingilday sınıfımızda elebe bayramı. Herkes hazır mı? Hazırız. O ne olsa da bir kere eşeğini tekrarlayız ve bayramını başlayız.
Ассаляму алейкум, саба шерфлеріңіз қайырлы олсын. Бірінші Қырым татар китап ярмалығына қош келдіңіз. Біздің халқымыз әбел әзелден оқымыш, тәсілі олған бір халқы. Бет әріңіміздің қара сәйфелері біздің әдебиятымызны ек етіп оламады. Әдебиятымыз дайыма инкишаф етіп, өтке кете. Китап бұл халқымыздың байлығы тәрбие. Бүгінгі ярмалық бұны керчектен де тасдықлай. Чүнкі 30-да тиеде гүзелден гүзел китапны тағдым әтілуінде біз бүгін бұлына жамыз. Ярмалығымызға бір сыранамлы мұсафырлер тешрек бұйырды. Мен тәдбірімізні ачмақ үшін бұл санаға Мариф бірлешмесінің рейсі Сафурек Каджаметованы дәвет етеміз. Сайлы ватандашлар, әбетті қай етме керекміз. Бұл кешкі ячыларға мәлі фонд тұтқан Исмайыл Муфтизаде фонды, Зекие фонды, бір сыра дегер іш адамларыны мәлі фонд тұтығында, дегер жеман кешкі ячыларының көңілі ярдымында бүгін китап байрамы олайалар. Әбетті бүгін 30-дан зияде қосымыз айтын. Қырымда әрші халқының өзінің кешіп үсіне қолмақта. Шай еті, беш ай олачақ. Бүгін 30-дан зияде китапының тақтым олачақ. Бұл китаплардың сұрасында бала әдебиаты, бедеи китаплар, тарихи китаплар, Қырым татар көйлерінің тарихы аққында китаплар, публицистика, әмде біздің ұрт әдетлерімізден бейан еткен ресімлі көзел, айбол сұфатында, айманақ сұфатында яқылған китаплар, мерақланғалар әпсі бақарлы. Чүнкі бұл зал бүгін китап мұхлистерінен толды. Сайғылы ватандашлар, Қырымда, Қырым татар китабы, ярмалығы асылы да бүкпек бұйық көзайдың. Хош сефа келдіңіз, Қырым татар китабыны тойына. Китабыны білгі нұры бүтін ярымаданы өз шәлесімен, өз нұрларымен ярытсын. Китап бар екен, халқымыз бар екен, Қырым бар екен, біз бармыз. Хош сефа келдіңіз. Китап, Қырым татар китабы ярмалығыны кешкілячылар адындан ашық деп илан етем. Чоқ сағы оны Сафури ханым, сіз үшін бақшыр, бұйырыңыз. Үрметлі мұсафырлеріміз, біз ісе, бұд ярмалығыны тешкіл етмеге ярдым әткен инсанларға бүйіктен бүйік тешекүрлер білдіреміз, бе келіңіз оларына алғашылайық. Баш спонсорымыз Исмайыл Муфтизаде адына Илім бе Мариф Инкишафы фонды. Спонсорымыз Пазыл Аметов адына фонды. Партнерларымыз Метаком адлы Тиджарет Истисал бірлешмесі, Поле Чудес Бала Байрам студиясы бе Тим Айра Айра Дизайн студиясы. Ярмалығымызның тешкелячылары Қара Дейіңіз Продакшн студиясы, Ненки Джан Меджмуасы бе Ешіл Адабан Кет салоны. Достлар, сізге қатырлатмақ істейім, біз жанлы яйында болынамыз. Сат 19-ға қадар істегенлер бізге қошыла білейлі. Ешіл Ада салонына келіңіз, бізнен бірлікте олыңыз. Бұндан да қайыры бізде мақсус
етілген фотозонамыз бар. Ве әбетте тардым етілген кітапларыне таныш ола білесіз. Біздің тетбіріміз тек Қырым деген де асылында бүтін дүнияны қаплап алды. Ве Авразия Язычылар бірлешмесінің рейсі Яқуб Омироғлының біздің мұсафірлерімізге... Kırım Tatar Kitap Yarmalığı kutlu olsun. Bir yarmalık, bir toy. Kitap yarmalığı, kitap toyu demek. Bu toy, Kırım Tatar yazarları ile Kırım Tatar okucularını bir araya getiren ve onların edebiyatın gelişmesi, yazarlığın gelişmesi için buluştukları bir şölen haline dönüşmesini diliyorum. Nenkecan Dergisi başta olmak üzere bu yarmalığı organize etmek için bir araya gelen kuruluşların hepsini tek tek ayrı ayrı tebrik etmek istiyorum. Çünkü bu çok önemli bir teşebbüs. Dilerim ki gelecek yıllarda her yıl düzenli olarak bu kitap yarmalığı tertiplenir. Bu yıl katılma imkanımız olmadı ama gelecek yıllarda bizler de Kırım Tatar Edebiyatı'ndan Türkiye'de yayınlanan kitaplarla bu yarmalığa katılma imkanı buluruz. Bütün organizatörleri tekrar tebrik ediyorum ve katılanlara herkese selamlıyorum. Бүйіктен-бүйік тәшекерлер білдіреміз, ве ярмалығымызның ілк тақтыбыны кечеміз. Лейла Белялова, Бақтиле Эрежеп, Энисе Абибула, ве оларының семерелі иш нәтижесі. Башта бір біз визиткаларыңызнен, яғни сіздің кітабыңызнен видео шекілінде таныш ола жамыз, соңыра есе сөйбетімізге кечежеміз. Фиданчықтың мақсатларындан бірі бұл диванлы ішіміздің нәтижесіні нешір етіп, айлелерге, мектеплерге, балабақшаларға оқу процесіне еткізмек. Бұл көргезме Энисе және бірігерлікте япқан біздің бірінші балабан, бүйік, бүйінчеді проектіміз. Көргезменің қоғаннасы бек қонартлы. Оның анасын әлде диварған ұлғынасына өледі мектепте әлеркездерді балар мен қожалар чағашалы еді. Көргезме 16 мезуі бірлештірді. Меселі өсімеділер, айванлар, дүйіз сәкенлері, ашындатлар бейілі арды. Әл біресінің түбінде әкі тілде сөздер жазылған, қырытатар жүрімізші, ве екі графика, табадзенже, ве келінде. Біздіңде бұл көргізіне сізді пиғасыз қалдырмаңыз. Алғышлаймыз. Мәңгі жақты бұл кітап ярмалығында бірқач кітап тапсам етеджек. Олардың арасында ұзымырын жүнешіріміз, балалар шиыры, тармақ қойылары, ве радлық дақалары. Бұ жинтыққа үш мөеліпінің әсерлері ве тәржімелері кірді. Мөелікі арасында Диляра Бибулаева, Ибраимова, Лейля Асанова, Венияра Вафина кірмектелі. Оның үшін бұл кітап әнді апробациядан кешті. Тек чоқ балабақшаларында, педанчық мертезінде балалар тарапындан бұл шиырлер, тармақ қойылары оғленілді. Оның үшін ярмалықта әкінші нешірні тапдым етеміз. Емінің ұжаларға, тәрбиежілерге, ана-бабаларға бұл кітап мерап олыр. Педанчықтың қазинесі бұл сценарийлер топламы. Бұл жиынтыққа 11 сценарий кірді. Оларының арасында Тентек Сычанчық Ақында Масал, Айшы Бешерфе, Қолчақ, Шалғау Масаллары кірділі. Біздің жесіне бұл құланма тәрбиежілерге ве башлангыч сынып оқушыларына ярдымчы құланма олыр. Сіздің Қырымда ілк сефер, бөлі Қырымда тар китабы ярмалықта селемлаңыз дейбеті көрмеге бәкмемнеміз. Біз үшін да бөлі тәдбірде тарихиве еметлі тәдбірде іштірак әдмек үшін бек бұйық тешриф ве қуванч ве ғұрурды.
Ишеткеніңіз кібі, шымды роликтен көргізіме бұл фиданчықтың ән жидді әмейетлі бір проекттарды. Бұл қолаңма мектеп шағын ажық тәлі білер, мектеп шағын ажық бала шықлар үшін, айны заманда ана-бабалар, ожылар үшін. Яғни, қырым татар тілінің өгіретмеге әр бір инсан үшін азырланды. Бала өскенде, әтрақтаки әлемнен таныш ола. Әр шыны, әр күнені шығарды көріп, өгірене. Өледі, күнімізде ана-бабаларының, бек ожаларының ән әсас базекелерінден бірі, оларға әтрақтаки олған шыларыны, адеселеріні ана тілінде анадмаға бек өгіретмеге. Көргізме, сіз көрдіңіз әрінгілі ресімлер шекілінде азырланған, япылған. Яғни, ресім бұл әтрақтаки әлемнен танышмақ үшін ән ұйғын қолай саде бе эффективі ұсылыды. Балаға реғала. Яғни, сіз біріншіден де бағаны қатызасыны инкешат етесіңіз. Белі оғаны көбі, баланы не қадар әртеде лафет мегеле чалышмаға башласан, о қадар яқшы бір пайдалы. Бөле және нәтижеде баланың қарқы қабілиетлері арта, белі оның ақтандашлардан да тез инкешат еді. Енді бақытымыз бар да, бір да қачықпен. Мен шымды мүмкін олса бір викторина кечірмеге істейін. Мүмкін олса ана бабалар бе балачықлар, қырым татар тілінде петрушка назыл олажақ, кім біле, о бақшыш олажақ. Мүмкін олса... Мақтанос, кім айтты? Хатиджи айтты. Кел. Мана қызшы? Кел. Кел, мұна бұсаға бақшыш. Енді екінші суалым, келкім ана бабалардан? Қырым татар тілінде суслик насыл олажақ? Суслик, суслик. Йоқ, ербучок, бұхамечок. Білендір, йоқ? Йоқ, оларды көрмейм. Яқшы, енді өле өзіфе. Страус, қырым татар тілінде. Страус. Деве қош, кет. Кет, деве қош, добры. Тұр. Тек бабалар жевап берейлер, ана бабаларыны ешіртмейміз. Бекім ұсақы берін арасында істеген бар. Бірдеміз, балалар бірдеміз. Да бір мәселем, қырым татар тілінде. Насыл сверчок олажақ. Чыр-чырнан, добры, кел. Олды, вақтымызды бүті чоқ сау олымыз. Сізге чоқ сау олымыз, келчекте де бізде бек артылы балларымыз оғанында да бір керебіз әймейін олды. Емді сен, құрметлі қанымлар, өле бір суалым бар сізге. Енесе қаным, асылында не үшін сіз ұсаны сайлап алдыңыз, не үшін бала дүниесі? Сау олымыз, құрметлі ана-бабалар. Бірінші Қырым татар китап ярмалығының тесізшілері. Сегімілі балалар, әпімізге китап байрамы қайырлы олсын. Ве Селеме ханым шымды сорады, не үшін балалар дүниесі? Асылында яқшы бір суал бердіңіз. Егер біз Исмаил Гаспринский заманына қайтсақ, ұлы ұстазымыз Исмаил Гаспринский, бұйық сиясетші, нашыр олса да, әп балалар дүниесімен чалышты. Ве бүгін 130 бүгінлері Гаспринскінің балалар үшін Құчайы Субьянның шықарылмасына 135 бин тонды. Ұлы ұстазымыз Исмаил Гаспринский балаларымыз үшін шиырлер, китаплар, икайлер язды. Демек ки, милетіміз, келеджегіміз үшін балалар бекімі етлі. Оның үшін бізді бір вазифе аларап Исмаил Гаспринскінің ішіні өмірге кечірмеге девам етеміз. Бүгін милі бақчаларда, әкі тілі группаларда о қадар чоқ бізім тәрбиеджеріміз шалыша, ама не яздық ки оларын япқан ішлері дүния юзыны көрмей. Оның үшін финанчықның мақсатларындан бірі бұ бізім тәрбиеджелеріміздің, ожаларымыздың япқан ішлеріні китап шекіліне кетірмек. Біз 5 ел девамында әнде 3-ші китабыны яптық, дүния юзыны көрді бі китаплар. Инанамыз ки бұ китаплар милі тәстіліміздің ікішапы үшін өз істесіні қошачақтыр. Б
Ве біз инанамызки, Исмаил Гаспринскинин, Бекир Чобанзаденин тілі, халқымызның тілі 21-ші асырда йоқ олмаз. Ама, аркадашлар, бек яқынлаштық. Неғадар фалиет көстерсекті, тіліміз йоқ олма қалында. Ве бұл учырымын янына келдік. Біз 21-ші асырда не олажақ бізім тілімізнен? Я біз тілімізге, эпіміз бер-абер топлашып, фатиха оқыжақымыз. Я да біз тілімізні құртаражақымыз. Ама біз инанамыз ке, тілімізге асыл фатиха оқылмайжақ. Біз тілімізні яшатыжақымыз. Ве бүгін біз мектеп очаларынен, бала бақчаларын тәрбиежелерінен, яқтан фалиетмізні китапымыздан орнеклеріні көстермеге іздейм. Балар, залда олған балар, ер бұчықны білелер ма? Яқшы, земене очамыз, бізім китапымызда, тәжірибемізден олған ер бұчықны сізге тақтым етмеге іздейміз. Бұйырыңыз, бұтын бұл мешбулетлер милли группаларымызда, бала бақчаларымызда ішветілі. Санаға істейсіңіз ма? Айды тезіше. Алғышлаймыз бізім яш тесілімізді. Санаға істейі. Чықлар, бәрәбе, ер бұчық айван чығым, елағылы жа чығым, ер бұчық әрте тұра, яна чықлар күйова, юмывасынысы бірі, сонра азбарға кете, бір екі, еріндену секіргім, үч, Дор, беш алты, ер бұчығым болдырды. Машалан, сау болыңыз. Алғышлаймыз бұзы балачқыларымызны. Құрметлі қанымлар, дабыр бойлы өзен суалымыз бар. Асылда илеріде, насыл планларыңыз бар? Сметете планларымыз бұйок. Фиданчықының планларым ең бұйок. Дан сценарийлер чықармақ. Дан бөлі мұна китаплар чықармақ сметете. Оге біз болы әмедлікмен бақамыз, сау болмақ. Алла ниетлеріңізді ерде кетірсін. Үрметлі мұсафірлеріміз біз қанымларымызды қозғарамыз. Алғышлаймыз да бір керем. Лейля Білялова, Бақтиле Әреджеп, Әнесе Әбіпова. Башшыларыңызды алыңыз бе, әзіз мұсафірлеріміз, сізге қатырлатам. Салонымызда сақ тарақтан маса бар, бізім язычыларымыз, көліклеріміз анда кечеджек. Олардан автограф ала білесіз, бе олар мені бетте ресім чеке білесіз. Жынды есе бала дүниясына масалға даламыз. Бұ китапларыны тақтым әтмек үчім, санаға әмене Үсейінні дәвет әтеміз, бе үлкора олара оның видео месачына. Өзелік әлемі бұл балаларға сыныфтан тұш қопыз үшін китабы. Мұнда шиірлер, хикаялер, масалар, ве әдіп қайгелері. Сегіз бөліклерден ібарет. Бұл мектеп чақын айжы балалар үшін бе башлангыш сыныф тәлебелер үшін. Емі етішінді ке мұнда ұф әдетлері. Бізім діни ве милли байрам бекөлдері ақтында бүлгілер бар. Ана тілімізді да терең жөгіренмек ярдым еті. Алғышлаймыз әмене қадам өсейін. Сайғылы қалқын. Мевлян әйлер, әйлесе үзел әйлер. Аллах яраты жүдір. Дүнияны бұ үзел ліклеріні яратқан екен. Бізде өз тарапымыздан, өз үрекмен, өз көзіннен көрдіқ та, ашық сізге бұ парчачықларын ісетмек тұрыштым. Китапның ады
үзәлік әлемі. Бағыныз, ән ортасында, жұлтының ортасында оны безеткен бізің белі рисамыз Зера Аким. Не бар ортасында, балалар? Кім айтты? Ләле, тұғыры, ләле. Ләле менің үшін бұл Аллахның тимсалыдыр. Ананың тимсалыдыр. Ватанымның тимсалыдыр. Халқымның тимсалыдыр. Шынды бір парчачықны оқымақ істейм сізге. Ләле кебе осүслі, әптіміз күлер юзлі, япрағы дуа әте, дуасы көпке ете. Соғанны осе дерен, садақатлы о берген, ана тілім бек зенген, оғыренбесі де енгін. Бақыңыз, балалар. Бұл ләлі шынды дуа әте, ана тілімізні жоймайық, сақлайық. Ама бұл севгіні күлер ашламақ керек, әлбетті бұйықлер. Егертің бұйықлер ашламаса, соғанды анда топырақта қалыр жүнде. Ең бұйық мұалімлер бұл аналар бұл. Чоқ сау оламыз. Асылтай Минеханым, бөлі бір суалымыз бар. Не үшін бала дүниесі сіз үшін о қадар яқын? Чүнкі зенатым ұжалықтым. Я сізің асылында өле бір бала ұмытлеріңіз бар ма? Керчеклешкен. Әлбетті бар. Менің қарбам Зейтулла Албарқы. О да бала шайыры еді. Алла рахмет кесін. Мен оны кітабын алғанда әр бақыт түшіне едім. Мен де бойым олырым да бір мифачық кептачық язаджам деп өзіме бір ұмыт қойған едім. Өле де олды. Алла қалған етлеріңізіні де епісіне беті еріне кетірсін. Біз мұсақырымызыны ұзғарамыз бе өзі бақыт. Шынды дайығы дәне кітап, мен тек бір кітап деді. Екі дәне кітап. Бұл 2017 сенесі шайыр Билал Мәмбетке бағышланған бір заманда бар екен ярышымызда ең үзел 10 масалыны сенштік. Балалар, мұнда сізлерің арасында бұл китапларының мүйлефлері бар. Қана кем мұнда бар? Келіңіз, чықыңыз. Келеш, Риян, Зира, Зинединова, Гашылер бар. Күз келді. Мұна бұлар, бұл китапчықлар, оларың көп, олар мүйлефлер. Ең үзел 10 масалын сечіп, Мерьям Ищенко, Риян Келеш, Зира Зинединовна бүгін мұна. Бірінші келе бұл санада кітап жазылмағында қайырлайын сізді. Сау ол. Сау олыңыз, балалар. Мен бойлы үзел бақшырсыз үшін. Мен бар әмене ханым. Сау олыңыз. Орысты маға дәрбешін мүйлі қабыр бақшыршыларыны. Қуланыңыз, бейдерді ярмалығымыз аққанда қолдатмаңыз. Сау олыңыз. Алғашылаймыз әмене ханым үсейін. Әнді есе алты китап мүйліпінің, алты китап, алты бала китап мүйліпіні тардым әтмеге істейміз Әлмаз ханым бақшыш. Бұй әрмалықта біз бір серия китапшықларыны тардым әтмеге қарар алдық. Яқында біз бұл серияны тамамладық. Нәтижеде 6 үзел есімде үшін кітапшықтар пейда олды. Ел кітабыны насыл шығардым деп қатырлайжақ олсақ, асылдан үшінлерді ел кеде мен өзімін кішкене қызыма бағышлап язған едім. Үшінлеріні тетрафтақы адамлар бегеніп кітапшықлары олса, әлі ұқыр едіп беген фикірлер пейда ол башылады. Бұны бір көзге тұтып, көзге алып, біз бөлі кітапшық шығармаға ниет еткен едік. Біріншісі шыққан сон, екіншісі олып өдер сұрап баршадыны, өлі девам етте, нәтижеде алты кітап шығарды. Әлмаз ханым Юнусова,
Алғашылаймыз. Елмаз ханым, бөле бір суалымыз бар мүмкін олса? Ичадыңыз нені шырлеріңізді бек-бегене бек себе? Я шыр мен суларымы қайдан табасыз? Асында шыр мен суларын тапмақ, бірінде асында бек қолайлы. Этрафымыз бала толы, қозымда кішкене балым бар. Жынды мұна этрафымызда да бірталар кішкене өзел, өзел қыз шықлар бар, оғланшықлар бар. Ер бұрының әрекетлері, ер бұрының дабранышлары, ер бұрының айтқан сөзлері бір мүджізе кебі мәлімі жыл. Ешті қолардан топлана яваш-яваш. Я сізге ичат әтмекі кім яндым әте? Илхамны асында қайдан табасыз? Бірінші менің Илхамым берінші, бұл менің қызчығым еді, кішкене қызчығым, ода бұзағалын ішінде жапқалап жүре. Бірінші шиырлерін асында оңы бағыштап язған едім. Ама сонсын, бір тағына кірген сон, бір түрлі шиырлер язылады. Бұл сағада мен Құран таммаға қол тұта, менің Мұрат қадашым, бүйік балаларым, сабырсызлық мен анай бір шиыр язмадыңыз мұнда деп сұрап тұралы. Сағылсын. Бүгін тартым етеке кітапларым. Қаршылайыз. Мына алты кітап. Мұнда қорынып елімде де тұтамыларыны. Алты кітапчық. Енді бұл кітапчықны танығанлар да бар араларымызда. Кітапларды шығармақ үшін бек жоқ ярдым дейді біздің дизайнеріміз Зарема ханым Халидинова. Оңа бұл санадан тешекер білдірмеген істейін. Ве бұл ғажайып дүлбер есімді кітапчықлар асылында оның ярдымы еле бұл дүнияға келді. Айтмаға істейім, асылында кітап шығармақ бұл бек бұйық бір емекті, бек бұйық бір заметті. Ве ер бір шыққан кітап бұл бұйық бір бейрамды. Ве бұл арада, бұл залда бүгін бек жоқ кітаплар тағдым етті. Керчекпен де бұл бүйік бір бейрам. Бұл бейрамда мен өзім кітапларым тағдым етмек сұра түшкен екенді, мен бүйік бір шерем бұям астында. Оны да айтмаға істедім. Екінші лейхамыз, бұл яқында пейда олған бір лейхамыз. Яны кітап шығардықта, ман бұл ярмалыққа бағышлап. Бұл кітап «Келіңіз масал қапысыны ачайық». Бұл кітап насын етіп мейданға келді. Яқын әтрафтан қарар мен 6-7 ай елесі біз яны бір лейха башылаған едік. Бұл масал аңлату, масал айту проекті. Бұл масал аңлатуын оғырашар екен, масал сағаты программаларыны тешкілеттік. Ве масал сағаты программалар әр ай, айда бір керек. Бір кетбірлер кетшіре едік, деп масалларыны яңы сейледі, яңы шекілде, интерактив шекілде, земаневи шекілде балаларымызға масал аңнатмаға тұрышты. Ве бұл масал аңнату программаларымыз бегенгені үшін, біз бұл методикаларымен башқа инсанлармен, ана-бабалармен, тербиеджілермен, ве башанғы шынығы ожалары мен пайлашмай іздейді. Бұл сағада бізге бек чоқ ярдым етті. Түркиедегі ожаларымыз, Нүртен Джеджелі Алқан, Мерлин Гүлджемал ожаларымыз. Олар өз лекцияларын пайлашты, ве оларын лекциялары қысымен бұл кітапта акс етілді. Оларға да біз бүйіктен бүйікті кешекір білдіреміз бұл ерде. Ве ішінде қырым татар масалларын, орнек олара қырым татар масалларыны көрсетті. Не шекілде, насыл етіп деп, балаларға мерақлы шекілде аңнатайыз масалларын деп. 5 қырым татар масалыны біз ішіне көрсеттік. Ама о масалла Елмаз Бақшыш ве Зулиха Қадризаденің әдеби ішлемесінде шықты.
Бұйырымыз, иншалла, пайдалы олыр кітаплар, әпсі сатлықта бар болды. Сау ол! Мұтларға пайдалы ола жақты. Әзіз мұсапырлеріміз қатырланды. Алғышлаймыз, Әлмас ханым башы. Сау ол! Тартым әділген кітапларыны салонымызда сатын алай білесіз. Айбанларыны айбанчықларыны септелеріні сенбеген инсан еқтірді. Бейбетте оғызел кітапчықтарын күлі оларақ бізге тартым әділсе, бетте әркезбегені. Кейін айбанлар бе септелер кітапларыны тартым әтмек үшін біз Сафет Сейдаметовны дәвет етеміз. Онда бүгінгі келі өткізілген кітап фестивалінде үнжі студиясы оларап іштірақ өткенімізді бекінен ойыңыз. Бұл кітап кішкене балалар үшін жазылған. Ана-бабалар, бұл кітапы сатып алып, қос әрлетларына, торынларына, ана тілімізге демейшілер, оқылшылар, қош келдіңіз. Мен бүгін істер едім, мұна бүгін екі кітапыны тақдим етмеге сізге. Бірінші кітап о себзелер кітапыны, бұны біз Мадина ханыммен үш ай әрел шығарған едік. Оны бекім көрген әндірісіз. Бұл кітап себзелер ақында, әр бір себзе мұнда өстірген бостанда. Әр бір себзе мұнда бар. Оны шиырлер дөртілік жазылған. Шиыр дөртіліклері. Оны оқы білесіз, ве баларға оқырете білесіз. Екінші кітап Тюнинен шықты. Сабадан 6-да, саат 6-да тұрып, баяғы чапқаладым. Іште ет жұтырдық. Бұл кітап кейік айбанлар ақында. Мұнда чөк кейік айбанлар, 16 дене кейік айбан бар. Тавшандан ашылап, ве мұна қашқыр да бар, айып да бар, әркез бар. Бұның кітабыны үшін тапарым сізге көстерілім. Бір сайфесінде арифлер йоқ. Мұна бұл тимсақтыр, бұл яни крокодилдыр. Сіз десеніз не өле чықты, білесіз ол Чайковский язған бір шиыр бар, қырсызланған күнештір. Анда бұл тимсақ күнешіні қырсызлады, мұнда есе ол арифлеріні қырсызлады. Әбет ол техник вастасымен біраз қаталар олды, ама керек олса, мен анда бір муалиф стол тұрачақ, сіз маңа келіп, мен сізге қол язымдан язарым бұл шығырым. Әбетте муэліклер соқрасына, масасына сіз келіп те. Бізім язычыларымызден, муэліклеріміздінен яқын жатаныш ола білес, автографлар ала білесіз, бөле суалымыз бар, Сафет бей. Асылында белекі сіз қос кітапларыңыздың кемді параңызға бастырасын, ешір әтесіз. Әбетте. Не үшін? Сіз спонсор араштырмадыңыз ма? Ярдым әткен инсанлар олмады ма? Асылында бұл мезусыны әшті Мадина ханым Марзоева чөк тешеккір ола. Бұдың бұл кітапларыны ресам япты, дизайн япты, әрші ол япты. Мен құры яздым іштер. Ама шымде мен санада отырам, ой есе әрде қызылчық татысы ғалба қапала. Мен мұнда айтқандайын аддуваться құрумен әте. Асылында сөйліңіздің ұлыттым тап. Спонсорлар. Спонсорлар. Башта біз белдердік, бір спонсор тапылыр деп, сон Мадина ханым осы сойсапларына сон-сора, онда бір-екі бір іш адамы бар еді. Олар айталар, яқшы сіз айтыңыз не қадар олып, бұл бірінші кітап, ауыз ертелер чықан кітабы. Біз Сметосай беріңіз ақшасына. Сон, вақты кеген сон, бастырма кеген вақтын сон, Мадина ханым оларға сұрады, бұле-бұле вақыт келді деп. Олар біраз, немен, насыл айтайын,
бекем кетчерек, я парах, бекем шынды вақтырмыз. Жазғарына яйды. Бекем уледер, оны бөлмейм, оларын сафына қалдышты. Сон Мадина ханым айты, Софет, бекем, біз екіміз пара топлай, оз жерлесінден. Ве бұл китап шықны чығарырық, сон бұл китап чық сатылса, оны парадан кене башқа китапқа қойырық. Уледіште я парасын, яваш-яваш. Чоқ сағы олыңыз сіздің бұйым үшілеріңіз үшін, ве бізім мұнда келген мұсафірлеріміздің арасында мұтлақа ішіп инсанлар ол бардыр. Асылда ярдым әтмеге істеген инсанлар бардыр, шының үшін оларға да теклікте болынамыз. Бізім әдебиятымызға ісе, қошыңыз, ярдымчы әбетте олыңыз, бөлі гүзел бізім балачықларымыз, гүзел-гүзел кітапчықлар оқысы. Чоқ сағы олыңыз, Сафет бей. Сізді сағы олыңыз, Чоқ. Бақшы жыңызны алыңыз. Алыңыз. Қозғарамыз мұсақырымызды. Қатырлатам күнде бағында қошыла білесіз бізім ярмалығымызға. Сәт 19-ға қадар Ешіл Ада салонында. Отырыңыз бұнда назызде. Мана да албыр девесесін. Чмеді бір шеге толмай. Лиля ханым, бүгін чоқ шексіңіз. Нет, так нельзя было, с лайчиком смотреть книги. Ты не пойдешь, у папы разрешение, а? Таврит, у Армении не пускай туда уже. Олар ачылдылар, балачықлар. Ашамақ істейдер. Шайсын қызым. Көп ете? Лезетле? Гирихан сұжақ тоқта. Пек сұжақ. Балачым, су үсін тұқай. Ну, сана, сана. Чай істей, су істей. Ау сұжақ қын ас бергі. Сені Варжан олар не ойнама, Гирихан? Варжан? Гирихан. Да, бахан, сижа дуин? Сижа, ну бегли вы на самом деле. Thank you.
Yok, bunda pek sıcak. Bunda o atlaklaman etmeyi yok. Yürünüz. Geç Elmazcık, geç. Buldurdular ebet dolar ama ne yapacağım? Girihan. Ана бабалар, ана бабаларға да файдалы олар бұл китап. Ве
балаларға да, чүнке біздің ең әсас мақсатымыз балаларымыздың тілге дықатларын жерпетмеге тіліміз. Салам алейкум, сайлау достлар. Мен Мамутова Майри Рифатовна, башланыш мектеп оджасы. Ал азырда не хақаджым. 30 жыл мектепте чалышып, пек чоқ сценарий, шиыр, метин, масал, икейлер язып, икейлер язған едім. Учил бы мектептен үштен мошағатына сон, бұдыл язғанларымы бір тетікке кетірдім, нәтижеде на более китаплар басылдым. Мен білесем китапларымын егенде сайфелесеңіз, тек балалар деді, балалар не берабер олардың ана-бабалары да, чоқшы оғдыңыз. Біріншіден, қолшы мереленді китабыны сізге тартым етмеге істейін. Әрбір халқының өз ұзын тарихи елі бар. Әрбір халқының тек оңа қаз ұрфабеті, зердің мәдениеті, ана тілі бар. Қырым татар халқыда месілден месілге, асырдан асырға кетшіп, өз ұрфабетлеріні сақлап келдім. Белесем балаларға, балаларымызға ұрфабетлерімізні, ана елерімізні, қолжыл мәдениетіні, милли рухмен ашылмақ біздің ең мұйым вазифелерімізден бірідір. Айны бұл китап бастасы еле бұл мақсатқа ұрыши білеміз. Ұрыши білесіңіз. Дүния масаллары китабы. Масал халқ ағыз ратыжылығының ең мерақылы жанрларындан бірігі. Масалларының балаларының білгілерін артылу, олардың тербиесінде, олардың тербиелі мақсатлары, мақсаты әмиеті бек мұйындыр. Мен басқан мұнағы кітап үшін бе қысқа көлемді масалар. Мен мектепте чоқ ел чалышып, тек яқшы білем ке балалар бұйық көлемді метинлер, икайелер масалар оқымаға сеймейді. Оны үшін мен оларға себер кішкене көлемді масалар таптым. Оларыны қырын татар мене тержіме япып, масаларының мұн дережесі бойынша мерақлы вазифелер азырладым. Бұл кітапта балаларымызға тек мерақлы олар. Башланғыш мектеп талебелері үшін 4 қыш дефтері китапларының тақтым етмеге істейім. Бұл китаплар татил китаплары. Татил бұл талебелерінің яшайышында ең бекленілгендері, ең бақты күнлердір. Татил күнлеріні пайдалы еле бұл китаплармен балалар кешіретін еле. Әрбір мұнабу дұрт кітапның соңында бешер икейе басылды. Бұл икейелерді мен ұйдырмадым. Оларының епісі талебелерінің яшайышында оған вақиялар. Мен оларының тек бір аз бейліштірдім, бейбейлештірдім. Балалар оларын оқысалар, бұл икейелерді өзілеріні танырлар белесен. Шиырлеріні оқып, шүрбесіз оғынменге істерлер, икейелерін оқып, ресімлеріні боялар. Ве ана бабаларға қатырлатмаға істейін ке, бірінші екінші сынықларға оқыған балаларыңызға мұтлаққа ярдым етіңіз. Олармен бірабер маса башына отырып, китапларыны сайфелер, вазифелеріні бежермеге ярдым етіңіз. Әмде өзіңіз де шоқшы өгілемірсіз. Ләкен үшінші, дөртінші сынықларға оқыған балаларыңызға ярдым етмеге ашықмаңыз. Оларға біраз түшінеге бақып беріңіз, чүнке вазифелері мүрекемдегіл, оларының яшына чоқ ұйғын. Соңғы китаплары, әнді китап, яз дефтері китаплары. Үшінші ве дұртыншы сыныплары үшін бағышыламан бұл китапларыны балалар оқысалар, олар мерақлы әгіленжелер дүниясына сейіп апарлар. Олар скейтбордның, аба балонның, дондырманың қаритасыны білерлер. Екінші китап есе, бірінші екінші сыныплар үшін бағашыланған китапын оқысалар, табиятны өгіренерлер. Етрақтаке әлемнен ұйғын яшамаған ерберген керек. Ең мерақласы, ең мұйымы китап балалар үшін мерақы олмақ керек. Мерақлы олмаған кітапны балалар оқымазлар. Олар ача алар, сайфелейлер, бірден қапатталар. Ама яңларында
Мираклы китапны оқып таянларында бүйтлер олса, китап бойынша суалеріне жевап беріп, оларыны балаларымызды мираклы салам, мен білесен бүйт яқшы олар. Толы сізнен разымыз. Алғышлар, Майрем Амутова. Чоқ сау олымыз. Сізде сау олымыз. Штебаш. Китапларыны мен ресурсы бүйләтке бағышылмаға істейм. Оға қайысарлық тілейм. Бүйе қалпымызмен бірлер. Бүгін бұл залда қалпымызмен оғанымда чоқ құманды. Біз де емет қошыламыз. Чоқ сау олымыз. Қатырлата білеміз, бізім мұсапырлерімізге, егер де сіз де мүлеклерімізге суал бермеге істесеңіз, бұйырыңыз. Шынды есе, милетіміздің бір чоқ сасына бұйық іс қошқан мүлекнің кітапларыны тақтым етмек үшін, санаға оның оғлы Длявер аға Усиновны дәвет етеміз. Язык – душа народа – это слова известного лексикографа Сейрана Усейнова. Сейран Усейнов – автор десятков словарей, исторических, культурологических и детских изданий. Делом всей жизни Сейрана Усейнова было составление словарей крымско-татарского языка. Узимчин ли, узимчин, не шарлона, не башли, алхимчин. Мастер сберет, и германа умор берсяла, не новым кошки чеме. Мұттен бұшылер, мұт тұрышырым. Керекті шейлер. Біздің тілімізден бағылы шейлер. Япам, ем бағылар үшін, ем бағылғанлар үшін. Тілсіз милет ел. Біз еге милет ол. Сөйлі бабана. Қашама істесек. Бабана сөйлі керек қан. Қарым табарымыз бізді демеге істесек. Бірінші япа жақшыңыз. Бірінші япа жақшыңыз. Қайтарым бұрда айтай. Біз тіліміздің білмек керекміз. Бала шерлері, паймақ ойынлары, вера атлық, межгулетлері.
Ой, не болар выступать этпичеклер. Этпичеклер, ама не вах бульмим. Я не жуле болар. Что? Олдур булар. Ага. Мен хапас сурай. Ага. Хай. Ой. Тохтанс, тохтанс. Яна, ищетесь? Масалар веев саниле, ана тілінде. Қазақша дегіл. Бар? Тоқта, тоқта. Тоқта, айжы бақам. Бірдаққа. Ашқыманыз. Сіләмәчүл сіз? Біз қарачүл. Сіз бақайықтайым. Сау бұл. Қайсын алачамыз, тоқта. А бұны бір дене алачамыз. Бұны қой еріне, тоқта. Эльмаз, Хатиджа, тоқта, мен әпсін бақайым. Тербейлі балалар алдық. Можна пройти дальше, ниже, чем просто. Спасибо большое. Смотрите, вот они. Не осталось, девушка. Только на русском. А бы снала джамас? Абунала джамас, на хатже. Тими, тими. Йох, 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 абунала, я сам бахара. Бала шерлеры, пармакуйлары, вера атлык, межгулендеры. Бу китап чыгала джамас. Назы, Лейля Битаны китабын алдык. Лейля уже бізе қол тұтсын. Қол қойсын. Беге чеверли, чеверли белкеді, бақыз. Чевер, чевер, назы. Чеверли? Ана, ана. Ана, көрдіңіз? Алла, абрады, Лейля уже келді сапы. Мен шеркен язы. Бізет печатай жан. Эльмаз уча, сіздің жоқ кітабыңыз бізде бар, білесіңіз ма? Ама сіздің шиырлеріңізде бізді енді баштадық келме. Қызмет олса сіздің шиырлеріңізді баштадам сіз бірліме. Қойыңыз, қол қойыңыз бізе. А бұда сіздің? Мұрда қолы. А бұда сіздің? Эльмаз ханым, языз мис карачули, Эльмаз оджада, визуалистеміз. А башында дайпақ керек? Яш, яш, бішуымыз, девам етміз. Білмейм, нәзіз.
Алмаз ханым шиирлерди эзберлемек эле кызым. Илмаз ханым, сиз мына шиир жазасыз. А мисалы Лиля Бучурованын эле гүзел шиирлери бар. Ама алар тержиме этишек адам жок. Биз алар айтмак сик, сик ана тилимизде айтмак. Сиз үчү жазсаңыз гүзел алар. Түшүнүз, анын бек гүзел шиирлери үчүн алар айтмак керек. Ана тилинде алар бек гүзел болочак. Биз ана тилинде истейбиз. Сау болуңуз, назым. Сау болуңуз. Топтар, топтар. Аяқшы сон тоғы еді. Видео шығарды. Қайты жерім аз, сияқ машын. Thank you.
Ярмалығымыз керчектен де халқара олды. Бейджан көйден келген Аксинья Буданованы санаға дәвет етеміз. Алғышлаймыз. Ты сильный, как заметить, ты сильный.
Алдыңғы егітлеріңізге машалла! Bu zor siyasi iktisadi şartlarda hem özümüzü korçalamak, milliyimizi korçalamak hem de ilerlemek için neler yapmamız gerek? Kitapta satır satır bu düşünceler işlenmektedir. Benim arzum cemiyetimiz içinde milli intellektüel düşüncesinin inkişafıdır.
Selam aleykum, hürmetli misafirler. Aleykum selam, hoş geldiniz Muhammed Ali Ağa. Sizin aslında bizim halkımızın arasında sizni iş adamı olarak tanıyımız. Neden, kaydan bu ile hayi peyda oldu kitap yazmağa? İş adamlık, men belesim Kırım Tatar halkında herkes kurucu ve iş adamı. Hayatımızı sürdürmek için elbette bir ticaretle uğraşamız. Ama asıl gayem, asıl benim mefkerim bu edebiyattır. Ömür boyunca bir edebiyatla uğraşmak istedim ama 40'tan son nasip oldu. Aydan son ikinci şehir. Bunda asıl da giraylar şehrin. Şimdi pek az adam olmalı ama Ahmetçin Kalga Sultan'ın şehri yedi. Bunda onun büyük bir sarayı var. Ve bu sarayın 79 герои оны сайып берген. Бу 79 Кавказ султанда 38 храм ханлар болгон. Яни бек зингин 500 ден астам ишо мага бул тарихта болса, бек зингин жактар. Алса Гаспицкий ден башлаган бир ден. Гаспицкий өзү о заман Османов чогуна. Яни нече биздин асанса бирөөбүз. Нече биздин сесет адамдарыбыз, мальчик жактар. Оларны эпсин да Yani onların hepsinde aman aman tercüme ağlarında Ahmeci şehri geçer. Bunun camileri, bunun tekiyeleri, bunun mezarlıkları, bunun institutları, bunun milli mektepleri, bunun tiyatr hayatı. Бір тақымы лебірлікте бұл кітап үзерінде шалыштыңыз. Керчектен де нәтижесі де күзел олды, нешір әтілген кітаплар алынды. Да бір кере оларды бұл кітапты нешір әтмеге сіздің пікіріңіз бар ма? Құрметті отандашылар, әпіміз үшін бұл байрам қайырлы болсын, бір әдетке чөрілсін, бір елдан соңды Біз да тантаналы бөлімір мерасимде көрішейін. Бұдың тәшкілетшіларға өз адымдан менеддарлығыны білдірмекті істер едім. Шынды бұл бізім китап байрамы дедік де, мен даянымам тұраймын бәрі. Ақылыма не келдім? Китап ақында айтамыз, беді китап ақында, шығы ақында, ілмей китап ақында ве ил ақында. Түшінейік. Қырымда 13-ші ғасырдың башында пайда болған кітап, елязма, әдебиет, бұйық-бұйық әсерлер жазылып бастады.